Baengh orn nyei Iu-Mienh fun channel zorqv yieqv tengx zuqc mienh muoz-doic. Ih hnoi taux ndoqv daaih loh, lauh haic mv daaih ndoqv naaiv. Za'pongh youh naaiv naaiv. Lauh haic mv daaih ndoqv mienh muoz-doic aqv. Laangh nyei mienh muoz-doic, laangh deix ih hnoi. Mienh muoz-doic gan jienv mbuo mingh oc. Ei, duqv biei buo norm leiz-baaix mv daaih ndoqv. Jangx daaih mienh muoz-doic mbuo camv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi njiec ndiev ndoqv daaih njiec naaiv hmuangx aqv. Gan jienv mbuo mingh mangc gaax mienh muoz-doic, dangh gaax mbuo mbatc duqv mbiauz mv duqv taux naaiv ndoqv daaih. Tov meih mbuo mienh muoz-doic daaih zauv norm like, zauv share, zauv subscribe bun oc mienh muoz-doic. Hitv dangh gaax mbuo mbatc gaax duqv mbiauz fai maiv duqv oc mienh muoz-doic. Laangh gau mv fungc loh, ndiev ndoqv naaiv yaauc dingc kuh yiem haic oc. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc oc mienh muoz-doic, yie mbuo mv haih zoux, zoux mv duqv kuh mangc. Mv baac meih mbuo yaac guangc jienv coc bieqc daaih mangc oc. Laengz zingh mbuo zauv like, zauv share, zauv subscribe bun oc. Gan jienv mingh mangc gaax duqv mbatc duqv mbiauz fai mv duqv oc mienh muoz-doic. Taux naaiv ndoqv daaih naaiv, nqa'haav bung nor naaiv, naaiv ndoqv naaiv naaiv. Ok, gan jienv mingh oc mienh muoz-doic. Let's go. Duqv nyei aqv. Se ngaih duqv ziex dauh nyei aqv. Gengh haiz hlo nyei aqv. O, ninh mienh muoz-doic duqv buo dauh daaih loh. Yie maaih jaax mingh lorz nyei hlang, mv duqv ziux ninh siou mbiauz bun mbuo mangc. Dangh duqv lorqc. Yie hnoi wuov giuv hlang ndortv ndau mingh, yie mingh lorz hlang. Hnangv naaic ndau yietc zamh dorngx hnangv. Nyei mv dongz nzunc mbaeqv orqc. Ok, mienh muoz-doic gan jienv mangc gaax duqv mbatc duqv mbiauz mv duqv ga'naaiv ndoqv naaiv. Laangh gau mv fungc loh. Gan jienv mingh mangc gaax oc. Haiz mangc gaax. Ninh mbatc duqv daaih naaiv. Naaiv mbiauz jieqv. Kuv lorqc, se ngaih naaiv ok nyei lorqc. Naaiv maaih camv setv mbiauz nyei naaiv. Zomh seix zouv dangh gaax nyungc gauh kuv baac. Zorqv, se ngaih zorqv jieqv. Zorqv jieqv ganh zouv caeng, baeqc ganh zouv caeng mangc gaax ninh haaix nor baac. Mbatc duqv deix. Mv gaengh nzuonx, mv gaengh saau gaax. Ih hnoi naaiv funx daaih weih wangc haic leiz mbuo. Ga'naaiv dapv daaih tongv. Mienh muoz-doic mbuo naaic gaax zuqc nyungc i zaqc lov daaih norm tongv. Ok. Yie gorngv bun meih mbuo muangx dangh. Naaiv mv duqv oc. Mv zeiz yie mbuo cin nor mienh muoz-doic aqv. Mbuox dangh mbuo naaiv mbuo zuqc gan leiz. Naaiv deic-bung nyei leiz aqv. Deix yie mbatc nyungc mbiauz naaiv yietc dauh mienh duqv 25 dauh. Liuz ga'mienh maaih ga'mienh tongv oc. I gox yaac juangc tongv maiv duqv oc mienh muoz-doic aac. I gox mbatc mbiauz yaac yietc dauh yietc norm tongv. Saah sengx hnangv naaic haac. Fu'jueiv corc die yaac yietc dauh yietc norm tongv. Mv juangc tongv oc. Orqc, sengx hnangv nor orqc. Mv bun juangc tongv benx zuqc wuov ninh mbuo saauv mbiauz dauh nyei. Gorngv sengx mbiauz nyanc nyei diuc. Sengx aqv, sengx aqv, siou nyei gaax. Sengx aqv, sengx aqv, siou aqv. Mv duqv. Duqv daaih lorz wuov, wuov sengx duqv dauh. O, laengz zingh, laengz zingh, ninh siou duqv dauh hnangv gaax. O, maaih nyanc hingv lorqc mienh muoz-doic, yie mbuo ih hnoi. Maaih nyanc, maaih nyanc. Mv kuv buatc hnangv nyanc nor. Se meih mbiauz nyanc mborqc. Mbiauz nyanc aqv se. Zoux mbiauz nyanc daaih. Mangc gaax nor. Nyanc se nyanc longx deix. Mbiauz dorn hnangv lorqc, mienh muoz-doic naaiv. Zoux nziaauc. Jang nanv jienv naaiv duqv mingh lorqc jang naaic. Kuaix gaeng. Kuaix jienv gaeng nangh nyei oc. Ok. Mangc gaax nor. Yie mangc gaax nor duqv fai mv duqv. Nzeix kuaix hnangv lorqc. Zorqv nzunc biauv nzuih. Weic, duqv deix loh. Naaiv, mangc maah, mienh muoz-doic naaiv. Duqv daaih naaiv. Seix gaax zoi njiec hnangv. Nyanc jaqv. Hietv gaeng, hietv gaeng nangh naaiv, naaiv zoi njiec gengh nyanc aqv. Gaeng daic nor ninh mv nangh. Mangc oc, mienh muoz-doic mangc naaiv oc. Gaeng nangh nangh deix deix oc. Mba'hnoi mbatc mv duqv. Nor hietv jienv ndau hnangv. Fatv fatv nyei. Yaac zorqv gaeng aqv naaiv, mbuo yaac zorqv gaeng aqv. Jaax jienv gaeng. Mangc wuov mienh muoz-doic ganh yie mbuo geix mbatc gaax diuh dauh hlo faix, jangx dauh faix nyei. Mv hlo diuh mbatc dauh hlo hlo bun mbuo mangc oc. Da'pong youv mbatc diuh buo biei dauh nyei aqv. Hnangv naaiv ninh nangh nyei nyungc naaiv. Duqv ziangx, duqv ziangx, duqv ziangx, duqv ziangx. Ih hnyangx mbatc mbiauz duqv ziangx. Duqv daaih naaiv buatc yaac mienh muoz-doic. Naaiv, nyanc duqv ndo suonv loh naaiv. Hnangv naaiv zoux loh. Yo, yo, yo. Yo, mangc gaax naaiv, naaiv, naaiv. Mangc gaax, mangc gaax. O, mbatc duqv mbiauz nyei naaiv naaiv. Nqaang se hlo aqv. Haiz hlo nyei orqc, o, hlo lorqc. Mv jangx ziux bun mbuo mangc aqv, jangx ni mangc gaax. O, naaiv mbiauz jieqv zeiz nyungc aqv. Haiz duqv ziex dauh nyei aqv. O, duqv buo biei dauh. Wuov gaux loh, ganh donx nor mbuo gorngv biaa dauh naaic caa dauh niaa se. Zeiz. Niaa, yie mbatc duqv buo dauh niaa, faix nyei niaa. Mangc gaax niaa, mbatc mangc gaax. Mangc gaax. Mangc ninh zoi mangc gaax. Mbatc ndau ndoqc hlen lauh mienh muoz-doic aqv. Zuqc mbatc go. Nyanc zoi njiec daaih nyanc nyei wuov. Borngz daaih nziaaux nyei, mienh muoz-doic maaih nziaaux nyei hnoi. Aengx nyanc nyanc mv zeiz. Buatc dongz orqc. Buatc dongz loh. Zorqv njiec ninh nyanc nyei lorqc, nyungc mbiauz naaiv ninh nyanc nyei ziouc naaic siepv dingc lorqc. Zorqv zuqc mbiauh nzuih naaiv daaih, zorqv njiec naaiv siou faaux lorqc. Mv dongz sengx aqv. Mv dongz. Ok, gan jienv mingh goux mienh muoz-doic dangh geu mbatc fai mbatc gau haaix nor oc. O, naaiv mv haiz duqv dauh aqv. Mv nyungc naaiv domh mbiauz nyanc ken naaiv nyaaic dauh naaiv mv zeiz hungh hec sic ken naaiv. Naaiv, o, meih mbatc duqv nyungc mbiauz nor. Yaac sunv loh, meih dauh naaiv. Dongh naaiv nyungc naaiv, mbatc domh mbiauz dongh naaic aqv. Zien sunv loh gaeng gorn aqv. Dangh naaiv mv zeiz hungh hec sic oc. Baeng ga'nyaah jieqv ndongc dauh naaic, yie mbuox meih oc. ของจริง oc, dangh naaic. Meih daaih mv daaih ni oc, mangc gaax oc, yie mv yiem biauv, meih daaih mv daaih nyei oc. Daaih deix mbuo deix daaih lo lorqc, muoz-doic. Yie naaiv hmuangx lorqc. Yie mbuo zanc naaiv, ih zanc naaiv nduoh norm zeiv, cingx daaih nziemx zeiv mbuo naaiv oc. Nduoh norm ziangh hoc cingx daaih nziemx beiv. Meih zorqv lorngx guov, se lorngx guov ndiangx-normh daaih ndiangx-dongz nor mbuo haiz lorqc. Naaiv ninh nyanc naaiv, deix ndiangx-dongz deix loh, nyungc mbiauz nyanc seix nyei lorqc, nyungc naaiv. Mbiauz-baeqc, mbiauz-mbaetv nor, striper bass nyungc naaiv, zuqc 18 faix mingh cingx duqv longx. Diux naaic meih mv hietv nor, dangh ninh tor cuotv ndiev ndoqv oc, cingx naaic mingh nyei oc. Gengh zuqc la'ga'naaiv nyatv jienv. O, meih norm gaeng naaic, naaic 100% nyei gaeng oc, meih mv zeiz zoux njaaux oc. Gengh duqv aqv naaic, mv zeiz gorngv guai zoux aqv nyungc naaiv. Yie laaic gorngv meih longc mbiauz sopv dorn. Naaiv duqv longx sunv loh. Gan jienv mbuo mienh muoz-doic dangh geu mbatc gaax, mv kuv diux mv dauh mbiauz gaax, domh mbiauz nyanc nyanc oc. Gan jienv mingh mangc gaax. Mangc gaax. Ninh mbatc duqv daaih naaiv. Naaiv, mbiauz jieqv. Kuv lorqc, se naaic ok nyei lorqc. Naaiv maaih camv setv mbiauz nyei naaiv. Zomh seix zouv dangh gaax nyungc gauh kuv baac. Zorqv, se zorqv jieqv. Zorqv jieqv ganh zouv caeng, baeqc ganh zouv caeng mangc gaax ninh haaix nor baac. Mbatc dien mienh muoz-doic mbatc duqv deix. Mv gaengh nzuonx, mv gaengh saau geix. Ih hnoi naaiv funx daaih weih wangc haic leiz mbuo. Ga'naaiv dapv daaih tongv. Mienh muoz-doic mbuo naaic gaax zuqc nyungc i zaqc lov daaih norm tongv. Ok. Yie gorngv bun meih mbuo muangx dangh. Naaiv mv duqv oc. Mv zeiz yie mbuo citv nor mienh muoz-doic aqv. Mbuox dangh mbuo naaiv mbuo zuqc gan leiz. Naaiv deic-bung nyei leiz aqv. Dongh yie mbatc nyungc mbiauz naaiv yietc dauh mienh duqv 25 dauh. Liuz ga'mienh maaih ga'mienh tongv oc. I gox yaac juangc tongv maiv duqv oc mienh muoz-doic aac. I gox mbatc mbiauz yaac yietc dauh yietc norm tongv. Saah sengx hnangv naaic haac. Fu'jueiv corc die yietc dauh yietc norm tongv. Mv juangc tongv oc. Orqc, sengx hnangv nor orqc. Mv bun juangc tongv benx zuqc wuov, benx zuqc wuov ninh mbuo saauv mbiauz dauh nyei. Gorngv sengx mbiauz nyanc nyei diux, sengx aqv, sengx aqv, siou nyei gaax. Sengx aqv, sengx aqv, siou aqv. Mv duqv. Duqv daaih lov aqv, wuov sengx duqv dauh. O, laengz zingh, laengz zingh, ninh siou duqv dauh hnangv gaax. O, maaih nyanc hingv lorqc mienh muoz-doic, yie mbuo ih hnoi. Maaih nyanc, maaih nyanc. Naaiv duqv dauh daaih naaiv. Se mangc gaax. Aengx mangc gaax. Daaih haaix nyungc naaiv? O, naaiv baac ok lorqc. Haiz mangc gaax duqv ziex dauh. Naaiv yiem jiex deic-bung mbatc duqv mbiauz-jieqv naaiv. Haiz mangc gaax. Daaih jienv nzuonx loh, mbatc nzuonx, maaih nyanc loh. Dauh duqv biaa juqv sic hietc dauh gaux nyanc aqv. Yie mbuo daaih mbatc gaux nyanc hnangv, mienh muoz-doic mv mbatc camv. Njang hnoi nyanc yie mbuo daaih mbatc. Janx bun 25 dauh, yie mbuo duqv biaa juov dauh, yie mbuo ziangx aqv, yie mbuo mv longx aqv. Mienh muoz-doic taux biauv daaih loh, mbaac mbiauh taux biauv daaih, mv baac duqv hietc dauh mbiauh, yietc i buo biei biaa juqv siec hietc dauh, dauh caux nangh naaiv, dauh deix dauh gaengh daic. Mbiauh baac mienh naaiv, mienh muoz-doic, mbuo haaix nyungc mbiauh naaiv, mv baac dauh hlo nyei naaiv, maaih nyanc aqv, mv baac deix mbiauh dorn naaiv dauh za'zin. Yie hiaangv dauh mbiauh, mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv mv baac duqv, mv baac nduqc dangh lorqc, yie mbuo mv baac dangh liuz, mv baac duqv deix liuz yie mbuo nzuonx nor, yie mbuo mv oix mv baac camv oc. Hnangv ih hnoi nor, yiem lauh nor, mv baac duqv camv lorqc, maaih yie mbuo mv oix. Yie mbuo mv baac ganh hnoi nyanc naaiv, yie mbuo nzuonx nor yiem ndau biauv-hlen oc. Daaih yie mbuo mv baac naaiv, mienh muoz-doic gan jienv mingh oc, diuh hliangv dangh mbiauz oc. Hliangv ziangx mbiauz, mienh muoz-doic, naaiv deix zouv deix naaiv. Maiv mienh caux nyanc nzengc liuz mv deix naaiv. Ih hnoi ga'naaiv zin fai deix naaiv. Zouv duqv yietc caeng. Hliangv ziangx nzengc hnaqv ziangx deix nor naaiv. Zouv i dauh wuov mbiauh daanh mienh, mbiauh baac mienh naaiv. Deix wuov, deix mangc gaax, jueiv nyanc zin fai nor oc. Mbueix loh, mienh muoz-doic. Hietv za'nqaan, cong, funx, mbouh sung haaix nor oc, hietv jienv naaiv. Mbueix aqv. Hietv duqv mienh muoz-doic mingh dox mbiauz njiec loh. Dox mbiauz njiec. Zouv jienv. Ih dangh mbiauz mv zouv lauh lorqc. Ok. Zouv jienv ndorm deix naaiv ninh nyei. Ga'naaiv ndaang nor gaengh hietv dangh bouh cuotv maanc hietv lorqc. Zouv duqv yietc caeng naaiv. Diuh zouv ziangx gaax nor, mienh muoz-doic. Duqv yietc caeng mbienv nyei naaiv. Nyanc mbiauz baac mienh, mbiauz daanh mienh. Mienh muoz-doic, zouv ziangx daaih loh naaiv. Zouv ziangx daaih nyanc loh, nyanc hnaangx loh, mienh muoz-doic. Nyanc lai naaiv, nyanc lai miev yaauc nyei. Ceix nyanc hnaangx, mienh muoz-doic. Maaih mueic sun, mienh muoz-doic. Mbiaatc nor. Lai miev naaiv longx nyei. Naaiv wuov, fu'jueiv maaiz mv hietv wuov, janx mv hietv buonc oc. Mbiauz baac mienh longc buoz. Kuv mienh muoz-doic, yiem eix aqv. Mbatc duqv camv nyei. Yie gorngv mbatc biaa dauh hnangv. Mbatc guei jiex ndaangc biaa dauh aqv. Duqv hietc dauh yie. Dauh pong youz duqv ziex dauh maiv saauv. Mv mbatc camv. Mbatc gorx nyanc hnangv. Nyanc nzengc hnangv nor, nyanc mingh mbatc ndau biauv-ndie fatv nyei. Yietc ndunh nyei mbiauz orv. Nyungc mbiauz nor, yie nyanc nyungc mbiauz mv mienh muoz-doic. Weic zuqc hnangv nyanc mbiauz, gamh nziex mbiauz mbungv, dangc jienv faix nyei, huaav jaax-laauv deic-bung, caux daaih mbuo mingh ndoqv, ndoqv ndoqv zorqv duqv mbiauz. Mbungv camv gorngv hnangv nyanc aqv, zorqv dorh nyungc mbiauz nor, bieqc nyanc. O, nyanc haic maiv mbungv. Nyanc liuz za'naaic, gengh oix nyanc nyungc mbiauz nyei nor. Naaiv mbuo hnyangx nongx, bun wuom-jorm hluqv nzengc mienh muoz-doic. Zungv maaih nziaaux, haaix nyungc mbiauz maaih nziaaux aqv. Bun wuom-jorm hluqv, hluqv nzengc guai nzengc. Zorqv deix wuov nzaaux nzormc nyei ga'naaiv wuov, sortv jiex. Hnyangx jiex hnyouv njang mienh muoz-doic, mv hnyangx naaiv nyanc nor. Ga'naaiv orv, เนื้อเป็นมัดๆ อร่อยจริงๆ Mbiauz sopv mv baac kuv, mbiauz sopv naaic. Mbiauz sopv maiv maaih mbungv aqv. Maaih la'saengx mbungv hnangv aqv. Cuotv la'saengx mbungv liuz maiv mbungv la'mbiauz sopv mv baac. Mv baac nyungc mbiauz orv gauh juotc. Zoux torng. Haaix nyungc mienh muoz-doic. Zuqc nyanc daaih laic miev. Caux tengx mbuo nor. Laic miev naaiv mv nyanc guenx nyei, maiv torngx. Laic miev nyanc guenx nor mv kuv lorqc. Nyanc guenx nor, nyanc. Ninh maaih leiz kuv nyei. Nyanc tengx mbuo mingh lomc haaix, mingh tong haaix. Orv ganh nzunc ganh nzunc. Zuiz-zuiz mienh muoz-doic, ganh nyanc hnangv. Meih mbuo mv ceix yie nyanc. Zungx aqv, hitv dangh kuonx. Mienh muoz-doic, mbatc mbiauz nyei clip nzengc njiec mbuo naaiv. Njang hnoi gaax yie mingh haaix bung, yie mingh zoux haaix nyungc yie ziouc bun mbuo mangc oc. Laengz zingh meih mbuo mangc. Meih mbuo buatc hnangv mv duqv ceix yie nyanc. Mangc liuz buatc oix mangc nyei, tov meih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe bieqc oc. Bieqc maaih hnyouv qaqv ziux jienv dien clip bun mbuo mangc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Hnangv zoux, zoux naaiv kuv mangc, mv baac meih mbuo yaac haaix zanc fungx cuotv meih mbuo mangc, zatv like zatv share la'bun. Laengz zingh meih muoz-doic. Ga'naaiv, o, naaiv hec ziqc, longx aqv. Muoz-doic buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Kuv nyei lorqc mienh muoz-doic, dinh hnoi mbuo zoux nyanc maanc nor. Hietv nzengc ga'naaiv ndaang laapc liuc, mbuo oix nyanc hnyouv hietv hnyouv ga'naaiv ndaang naaic oc. Yiem nyei eix hnangv oc. Ok, buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Wuov, ga'jang hnoi yie mingh haaix oc. Baengh orn nyei mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo zungv daaih mangc oc. Bye bye oc.